วันนี้เราจะมาสอนการสวดมนต์เจ้าแม่กวนอิม อ่ะ มาฟัง เปิด Namo nārāyaṃ ya, namo ariyānaṃ, sakkāra erojānaṃ, yoharajāya tathāgatāya, arahabbhesaṃ ya sambuddhāya. Namo sarva tathāgatebhe, arahantabhesaṃ ya sambuddhebhe. Namo ayaṃ avalokite, sorayya bodhisattvāya, mahāsattvāya, mahākāruṇikāya, tatiyaṃ dhammo dhataraṭṭhā, giri giri dūru dūru, iti veri care cane, prajjāye prajjāye, kusume kusubbhāvate, ri ciri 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 so hā. เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง Namo nārāyaṃ ya, namo ariyānaṃ, sakkāra erojānaṃ, yoharajāya tathāgatāya, arahabbhesaṃ ya sambuddhāya. Namo sarva tathāgatebhe, arahantabhesaṃ ya sambuddhebhe. Namo ayaṃ avalokite, sorayya bodhisattvāya, mahāsattvāya, mahākāruṇikāya, tatiyaṃ dhammo dhataraṭṭhā, giri giri dūru dūru, iti veri care cane, prajjāye prajjāye, kusume kusubbhāvate, ri ciri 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 so hā.